Foste sanatissa, igrabutam. Fos alade sanatissa, isot Santa Fasi. You black a man ingi, isot Santa Fasi. Kado e for wakta ki musde. Leisi. Da buku bu Yesaya, hoofdstuk 13 vers 9. Luku da devu Masra se kom. Sondro Sari, Hati. Yere? A devu Masra kado okong. Sondro Sari, Hati. That's if you make Israel you don't know in order, my brother. In order tadi dat doro yo bar mikado. Give one chance ete. Magado taki a defu Masra kade kong Sondro Sar Hati. Lees to lees soldier. Da buku bu Yesaya, hoofdstuk 13 vers 9. Luku da devu Masra de kom. Sondro Sari Hati. Nanga Hati bron. Nanga Faya Hati bron. Upori da kodre. En als een figi dat zon te suma voor hem puru. Als een figi dat zon te suma voor hem puru. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Grota punang Morocco osmelter gue igrabutok. Isot posisi in posot posisi nang asot Santa Fasi yumusde. Foste sanatissa igrabutok. Fos alade sanatissa isot Santa Fasi. You black a man ingi isot Santa Fasi. Kado e for wakta ki musde. Leisi. Da buku bu Yesaya, hoofdstuk 13 vers 9. Luku da devu Masra se kom. Sondro Sari Hati. Yere? A devu Masra kado okong Sondro Sari Hati. That's if you make Israel you don't know in order, my brother. In order tadi dat doro yo bar mikado. Give one chance ete. Magado taki a devu Masra kade kong Sondro Sar Hati. Lees to lees soldier. Da buku bu Yesaya, hoofdstuk 13 vers 9. Luku da devu Masra de kom. Sondro Sari Hati. Nanga Hati bron. Nanga Faya Hati bron. Upori da kodre. En als een figi dat zon te suma voor hem puru. Als een figi dat zon te suma voor hem puru. Ik raad het op. De voor hem people. Ik raad het op. De zou moest doen. Draai ulibi. Massa Jezus kon doen voor sie. Geef dat hij voor Nasani van Matthäus 4 vers 12. Begin aan 12. Ik raad het op. Matthäus 4, no. Of begin aan Sani. Ja, begin aan dat. Begin aan dat. Matthäus 15 vers 24. Matthäus 15 vers 24. Sa Jezus zijn ook kon doen. Ik raad het op. Sa Jezus schreef ook te kon doen. Voorzien. Ja, ben? Lezen. Da buku van Matthäus, hoofdstuk 15 vers 24. Maar aben tiki taki, die ben kom voor de melasis kapu, voor de osso, voor Israël no more. Hier is Masra Jezus taki. Mi ben kom voor de melasis kapu, voor de osso, voor Israël no more. No mek no as ma orias potu. Masra Jezus no kon kino an christen. Masra Jezus no kon kino an volle evangelie. No aning, yo vast getuigen. No an rasta. No one de trasani. Masra Jezus taki. Lees je elkaar? Maar aben tiki taki, die ben kom voor de melasis kapu, voor de osso, voor Israël no more. Dat Masra Jezus taki gira lasis kapu voor de osso voor Israël no more. Kim Matthäus 10 vers 5. Gira lasis kapu voor de osso voor Israël no more. No one trasani, igra butok. No one trasani Masra Jezus kotaki. Lees je? Da buku van Matthäus, hoofdstuk 10 vers 5. Jezus ben sending dem 12 disciples die ze go. En aben commanderi dem taki. No go na in de passie voor dem heiden suma. Masra Jezus taki inom go na in de passie voor dem heiden suma. Dus alles aan de buiten Israël. Masra Jezus taki no go na de
de heiden suma. Dus ma sa ano kano piking. Lazy. En no go na ini da foto voor dem Samaritan suma. Maar go na dem lasi skapu voor da also voor Israël wawan. Yere sa Jesus taki im gona de lasi skapu voor da also voor Israël. De ones an sap des reflect blakamang. Nanga de ones an sap des reflect ingi. Want de lasi in geloof. De lasi didn't ko sap des reflect blakamang. Want beinam. Dat ano de ning. De man ning. Na Israël in a Bible. Lees je nou, lees je laatste piece. Maar go na dem lasi skapu voor da also voor Israël wawan. Voor da also voor Israël wawan. De ones are going katibo in slavernij. Na de one that he asenuko. Gonna Ezekiel. Ezekiel. Ik heb ook 3 vers 2, no? Of 2 vers 3. Ja toch? Kom naar de lastischap voor de osso voor Israël. Ik heb ook. Dat Masra Jezus zit aquí. Ik heb ook. Uno na lees de Bijbel. Uno kon sing dat je. Uno kon sing follow evangelie boeken. We kon tegen sa Jezus tegen u voor doen. En tegen u. Zou tegen u. De blakke man aan de ingi. Sadem toe. Voor ten toro, ik ga het ook lezen. Da bubu voor Ezekiel hoofdstuk 2 vers 3. En aben taki gimi taki. Suma piking. Ik ben sending you God. Maar dan piking voor Israël. Hier is een Masra Jezus taki. Ik ben sending you God. Dat is piking voor Israël. En niemand anders. De ones op this reflect. Blakaman. Na ingi. God Masra Gado taki. Ik ben sending you God. Dat is picking voor Israël lezen. Die ben sending you go. Die ben sending you go naar den picking voor Israël. Want tranga yesi nasi. Want tranga yesi nasi. Den nou brima wortu. Den nou snap arka wortu. Den nou accepteer dat kado e karting. Amoro belangrijk volk op grond tapu. Amoro belangrijk sansa kado meki. Den nou acceptering. Den nou jere tak yo tegen de imo de wet. Voor Masra kado. Want tranga yesi volku. Want kado september lisi. Want tranga yesi nasi. Disi ben feti against me. De fet against Masra kado. Dan no de fet against Masra kado. Zeide. De no hoor den commanderi. Tupa drai Masra kado abifshen de profetief. En kom. Voor breeki a woord to giden. Patak ei. Ukmopo ita chobo libi. Ukmopo ita soso libi. Mopoita wiswas libi. Oh, den commanderi. De een man, de een vrouw. Voor Masra kado. De een koning. De een prinses. Ik raak het op. Hoor den commanderi. Dat jou een man. Dat jou een koning. Hoor den commanderi. Dat jullie vrouw. Of de een prinses. Maar als je ook zonder de commanderi. Ja, jullie willen gewoon wiswas sani. En dat de kerk in de leruno. Ik raak het op. Kado ne accepteer punk. Kado ne accepteer u. Wij accepteer koning. Na prinses. Lizzie. Dem naga dem dat ben to Sondro against me. Altijd u vet against Masra kado. Zo vet against Masra kado. Uno hoort den commanderi. Uno mek hoor, uno hoort den commanderi. Maar je mek de doodvis die job op pastor. En hoor u voor de gek na kers. Dat we arki wel. Dat we arki wel. Of we gaan zonder kerkie. Lizzie. Dan heb ik de schrafi. Die kasi. Dem de asranti piking. Dem de asranti piking. Den chief kado. Asapka de asranti. De tranganyesi. De tranganyesi. De no yere. Dat ik tegen de hoor den commanderi voor Masra kado. Want we met den kerkie kisunu. Dat wet ina voor wet moro. Ina voor wet moro. We ina voor wet moro. Dat want dat mika furu. Ja dat. En ina voor wet moro. Lees je.
vers 4. Dikasih dan de asran dibikin na wantrang hati. We send you go again and use a taki di dem taki. So Masra kado de taki. Wotak leksa Masra kado e taki. Tak ate igunu. Wotak leksa kado e taki. What is the nation? Nation is men leading by example.